Praise the Lord, hallelujah. Matthew chapter 23, verse 26. Nugya Farisai lota bisingo hogradi hake sakabo hujaknai. Lota bisingo hogradi hake sakabo hujaknai nei Jisu tini okokthai sao. Joro-joro jeng poito khainai rok. Joro-joro jeng Jisuni mungno surinai rok. Sengbo a Farisai tai sadukai rokhai enggo. Seng saka simi kaham ke phunuknani nayo. Saka simi seng kaham ke tongnani nayo. Kia chini bekha bisingo ngangke joli ma bai kuplung. Nasler ma bai kuplung. Borokno nakari manya bai kuplung. Borok ni bagai bekhao hamyawan suk ma bai kuplung. Borok ni bagai kena ari bai kuplung. Tai Jisu okok bo sanana nayo. Jeng buino kaham perenggo. Buino kaham tongnani sao. Buino kaito ni kok poirenani sao. Buino poituo gerak engnani bagi sao. Haipano jeng sak se a samong rokno kaya. Sak se elambak ni kokno poria. Sak se subra Jisu no salbrum surya. Sak se poito genang ke tongai manya pia jeng buino kakaya si suri sao. Poito kerak di hinai. Jeng buino ke sao salbrum suri di hinai pia jeng sak bai tangnangge a samno kese kaya. Dini Jisu muito kelai rena nayo. Jeng saka simi kaham engkang ke kaitor bai kaham hene hinjaklak. Kaitor cini obekha senayo. Jisu Kristo obekha senayo. Kristo ni takuk bukurok abuni bagi hadi jeng cini bekhano sap kalai lewana. Pada cini bekhani nakarimanya no kibiri laiwana. Pada cini bekhani hamzagi manya no kibiri laiwana. Pada cini bekhani joli mano kibiri laiwana. Pada cini bekhani nasler mano kibiri laiwana. Pada cini bisingni atomong hamyano kibiri laiwana. Kaitor perengmatui pada cengtong laiwana. Jisu Kristo bini thui ketar baike cini bekhano susawoi ketar klaitung. Bisingo kaham kangke sakabo kaham nai. Nini bisingo tik tak tong kangke yang sakabo kaham nai pia seng bisingo hamya klai yang saka seng acting kai kangke jeng kaitor bai mazra berzak nai te cini lang mawo mungsa hamari ro paiglang. Kaitor norok jotono hamari klaitung.